Your past will be washed by rivers of grace. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Turn this around. Deep down, I know this world isn't home. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. Come, Jesus, Mo ni laveti, mo ni laveti na Kalou. Me vakarokorokotaki na yacamuni. O, me yaco mai na nomuni matanitu. O, haleluya, haleluya, haleluya. Turaga, keimami cuva ki sobu tale na nomuni serau na yakavi vinaka nikua na Kalou. Keimami vakatusa vata, Turaga, vakasoqosoqo lewe ni lotu, ni sega tale ni keimami na cuva ki na kalou tani. Keimami na cuva tiko ga vei kemuni, Turaga Jisu Karisito. Ko ni a mai mate me bokoci kina na neimami valavala ca. Keimami sa duri tu oqo ena vukumuni duadua ga, Jisu Karisito. Na nomuni loloma ko e kauti keimami rawa mai, keimami mai duri rawa tiko kina ena loma ni vale oqo me keimami mai qaravi kemuni. Vinaka sara vakalevu na aua vinaka oqo. Turaga na Yalo Tabu, keimami sa solia vei kemuni na soqoni oqo. Ni mai liutaki keimami na veika kece keimami na vakayacora na yakavi nikua. Keimami vinakata me keimami laveti kemuni ka vakacerecerei kemuni duadua ga. Sa vakacabori kina vei kemuni na soqoni oqo. Sega tale ni dua na yaca keimami masuta. Na yacamuni duadua ga, Jisu Karisito, ko sa yaca me neimami Turaga ka neimami iVakabula dina e duadua ga. Emeni. Haleluya. Vuki mada ga e vei koya tiko e yasamu, kidavaki koya mada ga na yakavi nikua, da na solia sara tiko vei iratou na worship team na vo ni gauna oqo. Haleluya. Sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka mada. Ena yaco, ena yaco, nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Sa Kalou, sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco, nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Sa Kalou, sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco, nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Sa Kalou, sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova, sa cakacaka mana. Ena yaco, nona vosa ni yalayala. Mo vakabauta na Alifa na Omeka. Sa Kalou, sa Kalou veivakurabuitaki. vakabauta, na Alifa na Omeka. Sa Kalou. Sa Kalou veivakurabuitaki. Laveti Jiova. Laveti Jiova. Sa cakacaka mada. Ena yaco. Ena yaco nona vosa ni yalayala. Ko vakabauta, na Alifa na Omeka. O cei tale? O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? Jisu ga na Tui. O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? Jisu ga na Tui. O cei tale? O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? Jisu ga na Tui. O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? Jisu ga na Tui. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai. Io. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai ena vukumuni. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai ena vukumuni. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu. Sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu. Sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu, na nona Tui na Tui. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu, na nona Tui na Tui. Noqu vinaka. Noqu vinaka sa i Jisu. Sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu. Sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu, na nona Tui na Tui. Noqu vinaka sa i Jisu. Sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu, na nona Tui na Tui. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai. Haleluya. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai ena vukumuni. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai. Au sa sereki tu edai ena vukumuni. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu. Haleluya, sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu, na nona Tui na Tui. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu, na nona Tui na Tui. Sa Kalou cecere, sa Kalou cecere, eda laveti koya ni sa Kalou cecere ga. Sa Kalou cecere ga, sa Kalou cecere ga, eda laveti koya ni sa Kalou cecere ga. Sa Kalou cecere. Sa Kalou cecere ga, sa Kalou cecere ga, meda laveti koya ni sa Kalou cecere ga. Sa Kalou cecere. Sa Kalou cecere ga, sa Kalou cecere ga, meda laveti Kalou. Sa Kalou caka mana. Sa Kalou caka mana. Jisu. Sa Kalou caka mana ga. Meda laveti koya. Ni sa Kalou caka mana ga. Sa Kalou caka mana ga. Sa Kalou caka mana ga. Meda laveti koya. Ni sa Kalou caka mana. Sa Kalou vinaka. Sa Kalou vinaka. Io. Sa Kalou vinaka ga. Meda laveti koya. Ni sa Kalou vinaka ga. Sa Kalou vinaka ga. Sa Kalou vinaka ga. Meda laveti koya. Ni sa Kalou vinaka ga. Sa Kalou dau loloma ga. Sa Kalou dau loloma ga. Meda laveti koya. Ni sa Kalou dau loloma ga. Sa Kalou dau loloma ga. Sa Kalou dau loloma ga. Meda laveti koya. Ni sa Kalou dau loloma ga. Haleluya. Me vakacerecerei na yaca i Jisu. Mai rokova ka doka. Me laveti Aleluya. Turaga, vinaka vakalevu na yakavi vinaka nidai. Keimami laveti kemuni, keimami rokovi kemuni. Keimami sere tiko vei kemuni baleta na levu ni veika o ni vakayacora vei keimami. keimami wavu tu ena nomuni serau na yakavi edaidai. Vinaka sara vakalevu na nomuni sa tiko rawa vata kei keimami. Keimami sa kidavaki kemuni tale na yakavi vinaka nikua. Keimami gadreva tiko ga na nomuni veiliutaki ena yakavi vinaka edaidai. Sa vakacabori tale kina vei kemuni na soqoni oqo me nomuni duadua ga. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Kerea meda dabe sobu tale i ra. Haleluya. Toro tiko ga na gauna vinaka oqo ena vuku ni veiliutaki na nodatou soqosoqo lewe ni lotu. Meu veikidavaki tiko mada ga. Taumada, vakacobocobo mada ga vua na Kalou. Haleluya. Da kidavaki koya tiko na yakavi vinaka nikua. Tukuna vaqo na nona vosa. Vanua e soqoni kina le rua se le tolu. Sega wale ga ni soqoni, tukuni ka lomavata. E dau tiko na Kalou. Emeni. Dau levu na gauna da cavuta tu ga na vanua e soqoni kina le rua se le tolu. Sega, ena kena usutu duidui ka na lomavata. Ni tiko na lomavata, e tiko na Kalou. Haleluya. Koya eda vakavinavinaka kina vakalevu na yakavi vinaka nikua, ni da duavata tiko, da lomavata tiko mai na noda mai qarava, da mai solevutaka tiko na Kalou levu oqo. Emeni. Dau levu na veimataqali solevu da lako kina. Ia e dua oqo. Haleluya. Ia ko na Tui ni tui, na Turaga ni veituraga, na Kalou ni veikalou, koya e nona na lomalagi cake, vuravura e ra, kei na veika kece ga e sinai tu oqo, e nona na Kalou. O koya mada ga e vakavuna na nomu tiko rawa nikua. Emeni. Ya na Kalou ko tou mai qarava tiko oqo, tou mai sere tiko vei koya. E dua na ka vinaka meda kila na Kalou oqo. Emeni. Haleluya. Ena vukuna tale ga na veiliutaki, toro tale tiko ga na gauna vinaka oqo mo veikidavaki kina vei keda vakayadudua sara. Na turaga bale, marama bale, cauravou, na gone yalewa, vaka kina vei ira na isolisoli era tiko rawa ena yakavi vinaka nikua. Sa vakayacori oti na mataka lailai na veikidavaki. Na veikidavaki oqo ena vatu ga oqo me yacova ni da lesu yani vua na Kalou. Emeni. Koya vei keda vakayadudua da tiko rawa ena yakavi vinaka nikua, vakavinavinakataka na digidigi iko cakava. Mo lako rawa mai na yakavi edai mo mai qarava na Kalou. Haleluya. Ni oti ga oqo da baci veitalatala tu, da qai mai sota tale Siga Tabu. Ia da sega tu ni kila na cava ena takoso na loma ni macawa. E dua ga e kila, o koya ga ko da mai qaravi koya tiko oqo. Koya ga oqo ko vakavuna na nomu tiko rawa na yakavi edaidai. Emeni. Haleluya. Au kidavaka tale ga na wekaqu a tiko tale vata kei keda na yakavi vinaka nikua, turaga Roko. Vei na sasa vaka vei keimami mai Rewa, o ratou oqo na kau ratou coko, o ratou dau taura. Na ka kece keimami taura mai cake, na kena u ratou coko, o ratou qai dau taura. Koya au vakavinavinaka ni tiko rawa vei keda vata kei keda na turaga Roko, ni sa kidavaki tale ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au tarogi koya na masuka na lotu. Ni se tiko makawa, tukuna o koya, orait, au se qai la mai qo. Emeni. Io, keitou ni keitou veitalanoa, keitou sa veikilai tiko ga. Emeni. Haleluya. Yakavi vinaka nikua, kidavaki iratou tale ga na nodatou lewe ni worship team. Bulabula vinaka tiko na turaga na iliuliu, vaka kina vei iratou na marama. Sa kidavaki tiko na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Keirau veitalanoa tiko kei talatala Ilia, sa na curu mai. A tukuna o koya, dua na vula au sa cacawiriwiri tu ga. Sega ni cawiri tu ga, e cawiri tiko, ena kauta tu na cakacaka ni Kalou. Koya au sa mai nanuma tale meu kidavaki koya tale ena yakavi vinaka nikua. Talatala, ni sa kidavaki tale ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi vinaka edai. Haleluya. Yakavi nikua, solia mada ga vei iratou na media, era ni biu mada ga mai so na ka e dodonu me vakaraitaki vei keda na yakavi vinaka nikua. E ivavarau tiko, ke dua nomu tukuni yalo, se dua na nomu sere, ni oti ga oqo, sa na qai soli tiko na gauna. Your past will be washed by rivers of grace. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. Oh, we need you right now. Kalou ni da lako mai vakalelevu ena yakavi nikua. Aleluya. Aleluya. Dodonu me sa lako oti na itukutuku na macawa sa oti, ni vosota. Tiko voli mai Tauranga na macawa sa oti. Tiko vei iratou na Indian Ministry na mataka nikua. Aleluya. Au via vakaraitaka tiko ga ni tu na sa toso totolo sara tiko vei keda na gauna. Ena vuku ga ni noda ituvatuva sa tiko ena loma ni gauna oqo me yacova na siga ni sucu kei na vatawase. Au gadreva ga me biu rawa yani vei keda me da kila rawa tiko. Me tamai rawa ni da cakacakataki keda tiko ena gauna ni tiko na gauna me da saga kina noda leave na veigauna vaya, e. Na noda kana vata vakaisoqosoqo lotu se noda Christmas break lunch. Ena vakayacori tiko na imatai ni siga ni vula o December. Matai sara ga ni Siga Tabu ya, matai ni siga na vula o December, ke o cakacaka tiko, o sa vo tiko e dua vakacaca na vula mo rawa ni saga kina dua nomu leave. Ena matai ni siga ni vula o December, e? Biu tiko ga nomu diary. Na matai ni December na noda Christmas lunch. Na qai, vei kemuni na marama, na qai ni vei nomuni liuliu ga ena qai biuta tiko ena veika baleta na ituvatuva tiko, na qai vakamatatataki tale tiko ga ni vei keda na ituvatuva tiko ena loma ni gauna ya. Na macawa ni siga ni sucu kei na vatawase. Na oti tiko ga na macawa, na macawa tarava sa na gole tiko na italatala qase e Viti. Na vuku ni vica na ituvatuva ni itavi me na lai qaravi. Oti ga keirau sa na muri tiko vata na ivukevuke ni talatala. Ena macawa vica tarava ya. Keitou na sega kece ni tiko. Ena gauna ya na veiqaravi tiko na italatala Joe Rasiga. Ena taura tiko wawa na cakacaka ena loma ni noda isoqosoqo lotu ena loma ni gauna ya. Ni bera na lesu tale tiko mai na ivukevuke ni talatala. Kerei ga me vakamatatataki rawa tiko vei keda na ituvatuva ya. Ena vuku ni itavi tiko me lai qaravi yani Viti na macawa ni siga ni sucu kei na vatawase. Eda sa kila tiko keitou na tiko kece mai kina, mai noda. Oya e vica na itukutuku au gadreva me na mai vakaraitaki rawa tiko vei keda, me da kila rawa tiko ena noda sa toso tiko yani qo, sa toso totolo sara tiko vei keda na gauna. Ena ituvatuva e tiko me da na kila rawa tiko vakaisoqosoqo lotu. Kevaka e dua na ka o nanuma se o vinakata me vakayacori, kakua ni galutaka, gole mai me raica na italatala qase se na ivukevuke ni talatala, se mai raica e dua vei iratou na qase ni lotu. Ke dua na ka o ni nanuma me na vakayacori ena loma ni gauna oqo, e? Ni bera tiko na ni cava na yabaki. E a vakacaca na veika au nanuma me mai vakaraitaki rawa vei keda, me rawa ni da cakacakataki keda tiko kina. Ena loma ni gauna lekaleka oqo, sa vo oqo e dua vakacaca na macawa me cava tale na vula o Okotova, me sa tekivu na vula o Noveba. Keba sa gauna lekaleka sara me sa na cava tale na vula o December. Sa rawa ni da kila rawa tiko vakaisoqosoqo lotu na noda ituvatuva sa vo tiko oqo. Sa na gauna ni break ya, na yadua tiko ga na lotu ena Siga Tabu, na lotu tiko ga ena mataka, sega tiko na lotu ena yakavi, e? Na ituvatuva sa biu tiko vei keda, vei keda na vakatawakoro tiko mai. Sa na vaka tiko ga na ituvatuva ena loma ni gauna ya, ni bera ni da na qai mai sota tale ena yabaki vou, ena kena tomani tale na itavi. E a vakacaca vei keda na ituvatuva sa tiko, ke dua na vakavakaraitaka tiko, ke dua tale na ka ni nanuma, ni qai tukuna ga mai, e vakacaca ya na ituvatuva sa tiko. Taumada vei keda na noda break up ena imatai ni siga na vula o Tiseba, ni bera ni qai vavaca tiko ena gauna ni siga ni sucu kei na vatawase. Emeni? E a vakacaca vei keda, au sa mai vakaraitaka rawa tiko vei keda na yakavi ni siga nikua, ni sa yawa tiko na gauna. Au nuitaka ni da na nanamaki tiko ni kina. Emeni? Rokovi tiko ga kina na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Vinaka. Emeni. Dua tale mada na noda vakasausau. Haleluya. Vakabauta ni tiko so na tukuni yalo. E so vei tukuni yalo sa sureti iko tiko ena yakavi nikua. Mai tukuna na vinaka ni Kalou oqo. Kevaka e levu, e le rua ga, e? Me na mai tukuni yalo. Haleluya. Oti ya da na qai vakarau rogoca dua na matasere. E ratou na lagasere tiko nikua. Emeni. O ratou via mai vakaraitaka na taledi e solia vei iratou na Kalou. Emeni. Haleluya. Sa soli sara tiko na gauna oqo vei ke dua via mai tukuni yalo. Sa soli tiko na gauna oqo. Sa matadredredre tiko mai vei au na wekaqu oqo. Sa mani nanuma ga me sa mate. Sa liutaka mada ga o koya na tukuni yalo. Da sureti koya sara tiko na yakavi vinaka nikua na turaga Roko. Me rawa ni gole cake tiko mada ga mai vei kemuni na sega ni tauri koya rawa tiko, o koya na qai mai vakaraitaki koya ga. De lakolako qai vakamacalataki koya, qai sivia se lailai tale. Praise the Lord. Na yacaqu o Roko. Sega ni turaga Roko. Roko. Marautaka ni tiko rawa na mataka lailai edai, qai tale mai na yakavi. Au vava sara tu mai Christchurch. Macawa ono sa oti sa mai taura dua na cakacaka e cake qo. Sa gole cake mai. Levu tu na itukutuku baleti Okaladi mai vei keimami i ra, e. Io. O vanua osooso. Vanua, sega ni vanua vinaka, sa rui levu. Ei. Au qai mai marautaka sara na noqu tiko qo. Au sureti iratou mai na neitou lewe ni matavuvale mai ra. Dou qai mada mai cake. Dou mai raica. Io. Au na sega ni tukuna dua na ka, dou qai mada ga mai, dou mai raica. Matai ga ni siga eratou sa kaya, keitou sa toki sara ga mai vakatotolo. Ei. Ei, sega wale ga ni ya. Vinaka ni mai tiko rawa. Sa mai kunea rawa dua na vanua me keitou mai sokalou kina. Ei, au vakavinavinakataka na Kalou ni vakarautaki tu na vanua me keitou mai sokalou kina. Keitou lotu tu mai ra, keitou lotu dua na isoqosoqo lotu na Equippers. Ei, sa tou qai cake mai, ko tu, a vaqo io, tou qai mada mai cake, tou qai mai raica. Ei, au sa qai mai edai, e vakacegu na yaloqu. Au curu mai, au curu mai vakataukei. Kila ni au taleitaka, e reki na yaloqu, marau na yaloqu, vakacegu tale ga na yaloqu. Niu dabe tiko mataka lailai edai. Au masulaka tiko vua na Kalou, vakavinavinakataka tiko na Kalou. Sega wale ga ya, au vakavinavinakataki o Eloni, Brother Eloni, Sister Losalini, keimami tu vata mai Nausori. Marautaka vakalevu niu curu mai, au kila tale ga e so era tiko loma ni valenilotu qo. Italatala qase, o koya tale ga, keirau veiwekani voleka sara, radini talatala qase. Na otioti sara ni gauna keitou sota kina, keitou se tara tiko na valenilotu mai na koro. Ei. Ei, qai keirau veitalanoa tale tiko na vakasigalevu edai, tukuna, sa toso. Sa levu sara, sa toso sara na valenilotu. Ei, vakavinavinaka tiko ni toso tiko na cakacaka ni Kalou. Ei, na gole cake mai Niusiladi, sega niu namaka se au vinakata meu gole mai Niusiladi. E dua tale na vanua au vakanananu tiko kina. Io, na Kalou sa biuti au mai Niusiladi. Io, levu na ka au masulaka. Masulaka vua na Kalou. Io, dau pati qo o ratou na tisaipeli nei Jisu. Ei, vakavulici keitou mada na masu. Vakavulici keitou mada na masu. Ei, tukuna vaqo na Turaga o Jisu, ei, tukuna o koya, "When you pray, you say." Ia na vosa oqo na say, e levu tu na kena ibalebale. Ya mo, you pray in a form of a speech. So, ko bobo ga, vakanananutaka, sa wili tiko vakamasu. Ko ga na ka e sini wili tiko kina, mo dramataka na masu. E a ga sini wili tiko na say. Iko rawa ni o masu, na noqu lewe ni vale ni masu vaqo. E o dau waqa tale mada qo mo vakaraica tale. Baleta na, e vaka ga e talanoa. Dua tale ga na ibalebale ni masu ya. To narrate, vaka mo talanoataka. Io, e au na noqu masu, e au qai vola. Na noqu qaqa ni masu. Na noqu qaqa ni masu. Io, sega ni vola na vanua a veiqai kina. Ia na Kalou biuti au mai Niusiladi. Au sa mai tu qo. Io, na loma ni 11 na yabaki, au sa qai vakataroga tiko. Ei, na noqu masu. Au se cavuta sara na, se vola sara 10 na yabaki sa oti. Io. Sa oti vinaka sara na 11 na yabaki. Sa qai sauma na Kalou na masu. Kila ya na Kalou e vakaraitaka tu ga ni o koya se yalodina tiko. So vei keda qo, da tiko qo, sa nanuma beka ni sa guilecava na Kalou na nomu masu. Na gauna iko se bera ni vakawati kina, na gauna iko se lailai. Sega. Na Kalou e nanuma vinaka tiko. Io. Na Kalou qo da qarava tiko qo, koya se yalodina tiko. Na gauna iko kerea kina, koya se yalodina tiko ga qo. Io. Au tiko saka meu tauca ga dua na vosa. Io, au qeti. Vakamacalataki au ga vakalekaleka. Sa vakasara kina levu. Vinaka. Emeni. Praise the Lord. Da vakavinavinaka vakalevu na tukuni yalo. Nikua sa vei dua na yaca vou sa vakayacani kina vei au na wekaqu oqo. Turaga Roko. Emeni. Haleluya. Otioti ni tuku ni yalo. Haleluya. Dou vakasamataka na gauna ni connect mai Viti. Ni keimami sa dau connect. Ni sa gauna ga ni tuku ni yalo, sa sega ni dua e raici au mai. Tamata taucoko sa rai sobu na ibe, au vaqo, tou sa talanoataka mada na ibe tou raica tiko qo. Emeni. Emeni. Ni sa bula. Na matai ni tuku ni yalo, ni sa bula, e. Baleta ni qori dua sa tu cake mai. Ia au vakavinavinaka vakalevu sara vua na Kalou ena yakavi edaidai. Ni solia tale tiko vei au na icegu ni bula. Na kaukauwa me rawa ni tu cake tale na ika10 ni vula. Kevaka au donu na ikarua ni otioti ni Siga Tabu ena vula oqo. Au vakavinavinakataka na Kalou na nona veivuke, veimaroroi, veisotavi, veivakaukauwataki. Cabeti na kena ulunivanua, siromi na kena veiqakilo. Ia au vakavinavinaka me vaka tukuna o turaga mataqali sa tukuni yalo kece. O na Kalou sa rogoca tiko. Au vakavinavinaka niu tu cake tale tu na yakavi oqo, sa voleka na 6. Ni se tiko tale, se pamu tale tu ga na noqu uto, na noqu icegu ni bula. Rawa meu tu cake meu vakavinavinaka. Au rokova na Kalou na veika e vakayacora, noqu bula matavuvale. Vakakina vua na tiki ni matavuvale tiko mai vale, mai na koro. Ra vakavinavinakataki na bula vinaka. Na veika kece tukuni yalotaki ena loma ni vale, tukuni yalotaki tiko ga na Kalou. E warai ni dua me laveti kina. Mai tiko tale ena yakavi edaidai, ni dola tale dua na gauna ni tukuni yalo. Au se tukuni yalo rawa, baleta niu sega ni kila na siga ni mataka. Au vakavinavinakataka ni rawa niu vakavinavinakataka tiko na cava e vakayacora na Kalou ki na bula. Au sa dua na turaga keitou cakacaka vata tiko, o koya e gera tiko dua na dibi ena imawi. Ni mataka ni siga au qai duri cake, sa gera na duruqu imawi, vata na noqu lokiloki sa rai ra. Au sa qo mate vou vei au. Io. Au qai gole cakacaka, au sa gera tiko yani. Ia na gauna au qai dredre ni se butobuto toka. Niu rai ni vaqo i sana, sa gera mai o koya, au gera yani o yau. Au qai via vakaukauwataki au, e qai laurai levu niu vakaukauwataki au. Keirau sa lai veitalanoa sara, au wasea sara vua. O yau yadra mai na mataka oqo, e sa leqa na yavaqu imawi. Sa vaka e mosi. Vaqo o koya, io tau, sa da qase. A sara kea na veitalanoa. Au rokova na Kalou. Au vakavinavinaka. Au doka, au sa 56 tiko qo. Rau vakatarogi au se Voro kei Tuve. Vaqo au sa mama ni 100 sa pasitaka mai. Io, rau vakaraici au cake, vakaraici au sobu. Vaqo au se rawa tiko ga ni viritaki kemudrau katuba leqa ya. Ya sa vosa tu ga ni vaqakoro ya. Io, au rokova na Kalou na yakavi edai. Ni se rawa tiko ni veivuke na Kalou. Au sa qai tiko ga qo vua na noqu ibulubulu, au sa vakaraitaki au vinaka tiko. Se bera sara ni taucoko. Ia au kila na Kalou na veivuke tiko vua na so na ka me vukei au meu rawa ni taucoko sara. Au vakalesuya na vakarokoroko, na vakaturaga me nona duadua ena yakavi edai. Emeni. Dua tale mada na noda vakasausau. Haleluya. Yakavi nikua da na rogoca tiko dua na matasere. Vakavinavinaka ni soli tiko na taledi. Ia ni ra vakayagataka tiko me ra mai laveta na Kalou. Qo na matasere ni Brother Sami. Haleluya. Taledi vinaka tiko vei Brother Sami. Kila sa lai vakila tiko na vuvale ni Brother Rusi. Na taledi tiko vua na turaga qo. Nikua ratou na mai lagasere. Emeni. Haleluya. Haleluya. Emeni. Dua tale mada na noda vakasausau. Emeni. Jisu. O loloma soli wale mai lagi, ena dau talevi ka talei tu ga, ka sega ni na madra mai. Ko Jisu na Karisi, Karisi, loloma soli wale mai lagi, ena dau talevi ka talei tu ga, ka sega ni na madra mai. Emeni. Vakavinavinaka vakalevu na matasere na yakavi nikua. Kalougata tiko vakalevu brother Rusi ni rua na vugona dou lagasere. Emeni. Haleluya. Au kidavaki Pa John tale mada ga na yakavi nikua. Ni sa kidavaki tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Ka marautaki na nomuni tiko rawa na yakavi edaidai, me na vakalougatataki kemuni tiko na Turaga. Haleluya. Au sureti keda mada ga meda na tucake. Haleluya. Vakarau me rogo tiko vei keda na vosa ni Kalou. Haleluya. Namaka tiko na Kalou ena vosa vei kedaru na yakavi nikua. Haleluya. Haleluya. Sa ka talei ni talei sara ga ni bokoci noqu ca. Au sa mai ena dra, ena soli vei au. Io, na bula. Na bula. Sa ka talei kina ga. Haleluya. Turaga, vinaka vakalevu sara na yakavi edaidai. Keimami sa laiva vei kemuni na vo ni gauna oqo. Keimami sa nanamaki ni ko ni na vosa vei keimami. Vakatabui na gauna oqo me nomuni duadua ga. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Haleluya. Sega tale ni taura na gauna, na solia sara tiko na turaga ni talatala, Talatala Rusi. Ena gole cake tiko mai, na kauta mai vei keda na vosa ni Kalou ena yakavi nikua. Da kidavaki koya mada ga ni gole cake tiko mai. Emeni. O noqu yaca i talatala, au lewe ni lotu tiko ga, e? Emeni. Praise the Lord. Sa ka talei dina ga, talei sara ga. Ni mai bokoci noqu ca, au sa vaiyadrada. Me qai soli vei au na bula marau. Oh, haleluya. Dau kavoro na yaloqu niu lagata na sere ya. Haleluya. Sa ka talei dina ga. What a wonderful thing. Ni rawa ni vakayacora na Kalou e dua na veituli veibuli. Me dau veituli ga o koya, o iko mo vakarorogo ena ruku ni yavana. Au rokova na Kalou ena yakavi edai. Talei vei keda na sere ya, ni da kila ni vukei keda me rawa ni da na saga tiko ga na talei kei na matau ni bula vata kei na noda Turaga. Kidavaki kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai ena tai kadua ni vanua ni vakarorogo mai kina, ni sema tiko mai ena yakavi nikua. Niu cavuta toka ga e vica na malanivosa oqo, au qai kerei tukana ga, ke rawa ni tekivu ga mai ra qori mo toro mai na soli. Oti au sa na qai mai masulaka tale yani ena yakavi nikua. Na vanua ga ni vakarorogo tiko mai kina, davodavo beka ni tauvimate, vakarautaka toka ga nomu soli, ke o kauta tiko mai, na taga ni soli sa na cabe tiko mai. Ni rawa ni ko ni vakatara na gauna oqo mo ni vakarorogo tiko mai kina ena lotu ena yakavi edaidai. Keimami sa vakadewataka yani neimami loloma vei kemuni e davodavo ni tauvimate, se vei ga na vanua vakarorogo tiko mai kina ena yakavi nikua. Sa vakanuinui ni da bulabula vinaka vata ena yakavi edai. Se o dreva tiko beka nomu lori, o gole dua na vanua, ni bula vinaka ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara ena yakavi edaidai, sa da vakavinavinaka. Au vakavinavinaka ni rawa niu digitaki mai vei iratou na veiliutaki meu tu cake meu mai wasea na vosa ni Kalou. Dau guta vakalevu na yaloqu meu dabe meu vakarorogo. Baleta e levu na ka au dau vulica kina. Me rawa niu kauta tale i vale meu na lai wasea i vale. Se tiko ga i vale vei au ya na ilavelave ni vola ka da study kina ena tekivu ni vula sa oti, kevaka au donu vei talatala qase Seru. Se keitou lesuva tiko ga, sa rui kamikamica, se vavei? Vosa ni Kalou sa rui kamikamica. E talei, e uasivi, e laveta tiko noda bula ena veigauna kece ga me rawa ni da na taucoko ka vinaka sara. Da na masulaka rawa na soli. Keimami lolou tale vei kemuni Turaga ena yakavi edaidai. Sa ka levu na vakavinavinaka keimami rokova ka doka. Na veika ga o ni solia vei keimami, keimami sega ni dau guilecavi kemuni kina. Baleta na neimami maleka sa vu ga mai vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na bogi edaidai, na liga e dodoliga kina, vei ira era vaqara cakacaka, vei ira era waraka tiko na nodra pepa. Keimami sega ni rere se taqaya ni keimami kila ni keimami ravita tu na vu ni baka levu sa i kemuni Jisu. Ena yakavi talei ni siga edaidai. Na veitaga, na veiliga era dodoliga, era solia na nodra lomani kemuni. Na nomuni vosa keimami dau vakabauta ka vakanuinui kina, dua na bilo wai vei ira nomuni tamata, yadrau na kena isau. Veika era solia ena yakavi edai Turaga, ni o kemuni o ni na solia vei ira na kena isau, me vaka ga na nodra vakabauti kemuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Da sa mai tiko ena noda ulutaga sa vunau tiko mai kina na tamata ni Kalou. Kau na vinakata ga meu na taleva ena vica na vakasama au kauta rawa mai ena yakavi edaidai, au vakabauta ni na rauti keda vakavinaka na tiko e valenilotu ena yakavi nikua. Noda ulutaga eda sa kila ka rogoca tiko mai ena yakavi ni siga edaidai, sa ratou vunau mai kina e vica na tamata ni Kalou, mai vunau tale kina na nodratou ministry, na taba ni soqosoqo lotu e Neke, nodratou italatala mai vunau ena mataka edaidai, mai vakananumi keda tale kina o koya. Ia au sa vakabauta ni sa na kasa tiko vei keda na veika e vakatavulici. Sega wale ga ni da na gole mai meu tukuna, oqo na nei talatala Bilitaki, oqo na nei Ratu Naboresi. E dua na ka e cavuta toka talatala Seru e siga, sega ni qai na vosa ni Kalou, tukuna sara ga me nomu. Praise the Lord. Ni lutu ena vosa ni Kalou, okata sara ga, qo na noqu meu maroroya, o na rawa ni vukei kina, o na rawa ni bulabula tale ga kina vakayalo. Ia na yakavi ni siga nikua da marau ni ulutaga vinaka da mai vakaulutagataki tiko kina. Kau na kerei Junior ni na vukei au tiko mai ena vica na tiki ni Vola Tabu au na wasea tiko yani kina na noda ivunau ena yakavi edaidai. Sa wilika rawa na noda lesoni o na italatala ena siga levu nikua, koya e vakaitavi vei keda ena mataka ena Iperiu 2 na tikina e 1. Kerea mada ga ni da raica Ju na tiki ni Vola Tabu ya ena yakavi edaidai. Au na tovolea meu na wasea ga vakarua na tiki ni Vola Tabu ya, ka me rau na sema ga yani ki na ulutaga levu eda vakaiulutagataki tiko kina ena loma ni vula oqo. A vakananumi keda o vukevuke ni talatala ena macawa sa oti na ka au nanuma rawa ena vuku ni veisemati oqo ka tiko vua na noda ulutaga levu, Binding My Wandering Heart for Thee. E? Ena kena semati e rua na vunikau, vakamacalataka tiko o koya, me rau semati vata e rau duidui vunikau, me rau vuataka na vuata e tautauvata. Koya eda rogoca tiko na macawa rua sa oti a vunautaki tiko kina. Ni tovolei me kau mai e dua na tabanikau vua na dua tale na vunikau, me rau mai bula vata. Ena ka e sagai me rau, ni rau kaukauwa kina, e dua na bula ni veisemati. Ia na noda ulutaga, niu lai vakawilika toka ga na noqu vakadikeva vakataki au, oqo vaka ga meu taro tiko o yau vua na ulutaga oqo. Praise the Lord. Tukuna tiko vei keda na noda lesoni ena yakavi ni siga edaidai, au sa na wilika yani. O koya oqo e dodonu meda vakananuma vakalevu sara kina na ka eda rogoca, de dua na siga e yali kina vei keda. E rua na ulutaga au bulia ena tiki ni Vola Tabu oqo. Matai, na vakanananu, kena ikarua, vata na noda rogoca. E vola tiko o Paula ena isoqosoqo lotu mai Iperiu, era sa tekivu mera vakabulai ena kena vakadewataki na kosipeli. Oqo e dua na ka e veivakananumi kina ni se bera mai oti na nona ivola o koya, a qai tukuna o koya, o koya oqo e dodonu meda vakananuma vakalevu sara kina na ka eda rogoca. De dua na siga ena yali kina vei keda. Ni dua na ka eda taukena, eda dau maroroya sara vakavinaka, e? Sega ni rawa ni na biu vakaca. Ena sega ni rawa tale ga ni o na biuta tu me dua na raica vakarawarawa. Na ka eda maroroya na tamata eda bula tiko edaidai, se da vakatoka meda tamata ka tiko na noda koro turaga kei na noda vakasama kei na noda lewa, eda na maroroya vakavinaka na ka e noda. Ka tiko tale e dua na iwasewase ni tamata, a rawa ni da vakatoka, meu tukuna ga ni kua tale niu tali magimagi kina, era tamata vakaveitalia se ra tamata vakasabusabu. O ira oqo ni soli vei ira e rawa ni ra maroroya ga e vica na aua se dua na siga. Qai da raica tale ni sa tu vakaca na ka e soli vei ira me nodra. Da dau qai vakatataro kina, na nei cei, oqori na nei ka. Ia e sega ni maroroya o koya. Sega ni dua na yalo e nanuma o koya me na maroroya rawa kina na ka ya. Baleta na ka ya ena vukei koya ena dua na gauna mai muri. Praise the Lord. Ia na yakavi ni siga edaidai au na vinakata meu na kauta mai na matai ni vakasama ena yakavi nikua, matai na vakanananu. Se na noda vakananuma. Sega tale ni dua na itukutuku au na cega mai ena yakavi nikua. Va na Lalakai se Siga Rarama, na itukutuku ga mai na iVola Tabu ena yakavi nikua eda lesoni tiko kina. Ni gadreva na Kalou vakataki koya meda vakananuma na nona vosa. Ena gauna eda sa bula tiko kina, eso era vakatoka ni gauna e muri sara, eso era vakatoka a ivakatakilakila nona vakarau lasika na Luve ni Kalou, eso era tukuna sa voleka na mata ni katuba, eso era vakacacavutaka na ika11 ni aua. Ia na ka au via vakananuma vei kedatou ena yakavi ni siga edaidai, meda dau nanuma na vosa ni Kalou. Meda dau vakanananu kina ena siga kei na bogi. Meda rawa ni bobo ka moce ena so na gauna, ni da yadra mai, meda na vakananuma tiko ga na vosa ni Kalou. Ia au vakavinavinaka niu na rawa ni kauta mai e vica na tiki ni Vola Tabu me na vukea cake na ulutaga. Matai ni vakasama da na veitalanoa kina na vakanananu. Kerea mada ga ni da raica na Joni 16:33. O yau, e qo e vosa o Jisu vakataki koya. Joni 16:33. Tukuna o koya, au sa vakamalumalumutaki vuravura. Ni vosa na vakasama oqo ni tukuna vakamalumalumutaki vuravura. Vei kedaru, daru sa mai tobu dromuci, daru sa papitaisotaki, lako ena dua na gaunisala vou. Na vosa oqo e kedaru okati tale ga kina. Oqo e nodatou vata kei koya e cavuta na vosa oqo. Praise the Lord. Praise the Lord. Vakaemeni tiko mai, me ni sa cegu ga na emeni, au sa na cegu tale ga. Praise the Lord. Joni 16:33. A veika oqo au sa tukuna vei kemudou. E vaka na noqu iVola Tabu, na kena ikau ni vakamacala ni Vola Tabu vakaviti levu oqo, na kena ivakavakadewa tukuni vaqo, na veivosa kece e volai ena peni damudamu, oqo na vosa sara ga e cavuta o Jisu. E peni damudamu ko volai toka oqo. Vaka noqu iVola Tabu e peni damudamu. Kena ibalebale tou sa rawa ni kila o cei e vola, o cei a tukuna. A veika oqo au sa tukuna vei kemudou, mo dou rawata na vakacegu ena vukuqu. Oqo na ka e vaqara o vuravura edaidai, na tiko vinaka kei na vakacegu. Oqo e levu na vanua e sega ni rawa ni da sota, e vanua ni cakacaka veimataka, e ke me da veivakayadrataki ni sega tiko na vakacegu. Iko vakadinadinataka ya? Io, praise the Lord. Levu na gauna da virai mataka, da cuva tale, sa dua na bula vou sa da raica tu ya. Praise the Lord. Au dau vakatataro kina. Ia na vosa ni Kalou e vosa tiko ena mataka nikua, ena yakavi nikua, e kaya o Joni ena yakavi oqo. A veika oqo au sa tukuna vei kemudou, mo dou rawata na vakacegu ena vukuqu. On behalf. Ena vukuqu, ena vuku i cei? Ena vuku i Jisu. Iko na rawata kina na vakacegu. E levu era sega ni vakacegu rawa, era se taubale voli ga qo, era se lako voli ga. Wandering. Dua na kena vakamacala, vakamacala tiko kina na tamata ni Kalou ena mataka nikua. Aimlessly. Praise the Lord. Round tu boto. Lako tu sega ni vakaibalebale. O qai vei, warai. Se dua mo lai sota tale ka. O qai mate vei. Katolu ni sota e vei. Au sa qai vale qo. Ena vakasama vakayalo me tu raica na vakanananu qo. A valati na bula ni sega tu na vakacegu. Kila ni tiko na vakacegu i Jisu, o iko na toka ga vakamalua. Praise the Lord. Na vakacegu i Jisu e uasivia na veika kece ga. E veiuasivia na veika kece ga. Ke vakacava mai na totoka ni vakatagi e rogo mai tuba ya, na vakacegu ni Jisu sa tiko qori. Se vavei? Haleluya. E dua tani ga na vakacegu i Jisu. Ni o curuma na draki e sega ni draki vaka-Jisu, o iko ena kilai tani na vakacegu e tiko vei iko. Koya ena yakavi nikua e vakatetei tiko yani na veisureti oqo, meda na rawata vakadudua. Eda sega ni veikilaitaka tu na noda dabe ena yakavi nikua na veidraki eda curuma. Iko na sega ni rawa ni talanoataka mai. Ena noda culture o keda, sega ni rawa ni da veitalanoataka na noda dui leqa. Praise the Lord. Ia au vakavinavinaka ni o taura na matanikalawa mo cabe rawa mai ena vale ni Kalou. Dau cavuta. Turaga dabe toka e liu oqo, oqo na vanua meda mai sota kina, e tara na vale oqo, mo lako mai kina, mo mai vakacabora nomu isoro vua nomu Kalou. Praise the Lord. Tara na vale oqo meda mai sota kina, meda mai duavata, cavuta tiko na Turaga veiliutaki. Sega wale ga ni rua tolu, me tiko na lomavata. Haleluya. Ena qai rawa na ka kece ga. Meda mai duavata na masu, meda mai duavata na vakavinavinaka, meda mai duavata na lavesere. Ena cava na qai yaco? Na Kalou na qai vakayacora na lomana ki vei keda. Dou na qai rawata na vakacegu, a veika oqo au sa tukuna vei kemudou. Au sa kena tamata tale ena yakavi nikua meu tukuna tale vei keda. Sa na vaka e rogorogo sega ni vinaka, sa na vaka e sega ni rogorogo matau ki vei keda me yaco tiko mai ena yakavi nikua. Au vinakata meu vakamasuti keda. Dou na kunea vuravura na rarawa, ia mo dou vakacegu, au sa vakamalumalumutaki vuravura ke. Qo e dua na ka meda dau kila. Qo e dua na ka e dau vukei au vakalevu, kau dau vakadewataka, so dau dredrevaka. Ni ko sa tukuni ni o sa kila ni o sa luve ni Kalou, na ka kece sa tu i ligamu. Kena vosavosa vakaperitania e kovuta na ka kece, na authority sa tu i ligamu. Io, vosa donu ya. Na kaukauwa sa tu i ligamu. Praise the Lord. Iko na sega tale ni vakasaqara dua na ka. Ni cava, ni ka kece ga o vinakata sa tu e ligamu. E na ka e vinaka kina na noda mai muria na Kalou eda qarava tiko. Nomu a mai solia nomu bula. Ko ni lomatarotaka tale vakarua, vakacava tiko na qaiqai qo, ena lai yaco e vei? Ni sega tiko na vakacegu, na taro ya ena yaco mai vei iko. Na taro ya ena tiko ga e yalomu ena gauna taucoko. Sega macala tiko ni tosotoso qo e caka tiko vakacava. Ke sa na yali qo talatala me sa lako i ka, vakacava tiko ni lakolako qo. Rogoca, na yakavi nikua sa vosa sara tiko ga vei keda na Kalou. A veika qo au sa tukuna tiko vei kemudou. Praise the Lord. Tukuna tiko yani qo vei cakau ni valu, tukuna tiko yani vei iko vakarorogo tiko mai na wekaqu, tukuna tiko vei iko dabe tiko mai ra ena yakavi edaidai, ni Kalou koya sa vosa tiko mai vei keda. Koya eda marautaka ena yakavi nikua, sega wale ga oya, e solia tiko o koya e dua na vakacegu e warai ni solia vakadua o vuravura. Dou na kunea e vuravura na rarawa. Ia oqo na vuravura ni rarawa. Oqo na vuravura da na mai vakarautaki kina ni da waraka tiko na lesu mai vakarua ni noda Turaga. Praise the Lord. Ena sotavi na ka dredre. Au lululu vei Tukini ena mataka edai. Oqo Ratu sa qai vinaka na ligamuni. A lili tu mai na macawa so. Tiko na ka dredre. Praise the Lord. Na ka dredre eda na sotava. Iko sotava sara tiko qo, dabe qo, e kai sotava sara tiko ga na ka dredre. Ia na kena vuravura da bula tiko kina qo. Sega ni o sotava na dredre mo sa mai tu yani vakadua, sega. Sega ni o sotava na dredre mo qai talanoataka vei kemi karua, sega. Mo dou vakacegu ga, au sa vakamalumalumutaki vuravura kece. Da vakasausautaka mada na Kalou. Sega tale ni dua ena tu oqo, ena itabatamata da bula tiko qo, me cavuta na vosa oqo, ni sa vakamalumalumutaki vuravura, na Kalou ga vakataki koya. Vei iko na wekaqu tiko qo, dua na marama dave bera Viti rau tiko vata kei o ini mada ga sega ni vakamacalataki koya vei au. Na wekaqu, na ganequ, na Kalou e kila vinaka tiko nomu dabe toka qori. Praise the Lord. Vua tale e cei dabe tiko e vulagi tiko, mo kila ena yakavi nikua nomu dabe tiko e valenilotu. Na Kalou sega ni kau tiko mai vakacalaka. Na Kalou e kila vakavinaka sara tiko ga o koya me na qai mai veituli tale ena yakavi nikua. Toso sara Junia ena yakavi qo. Aisea 40:31. Vosa tiko o Jisu, o yau, o yau, o yau. Levu na gauna eda tukuni keda, o yau. Sega, sega ni dua na ka o keda. Dua na gone dau tukutukuni koya toka, o yau, o yau, sa talanoa qo, sa yau kece ga. Tukuna sara mai vei au dua na gone, dua na gone tokatoka. Karua, sa mai talanoa toka qo. Raica cava? Ko na sere dau lago Timoci Gucake, o yau ie, o yau ie. Ia baleta qo ni sa da tukuni au tiko ga. So na gauna tukuni mada o Jisu. Praise the Lord. Tukuna vei keda na iVola Tabu, ia ko ira era sa waraki Jiova. Oh, hallelujah. Era na vakaukauwataki tale. O ira era sa waraki Jiova. Na bula eda gole tiko kina oqo na bula ga ni wawa. Meda mai waraki koya. Rogo tiko na mataka nikua na bula ni wawa. Gaunisala ni wawa eda rogoca na bogi nikua, ena siga levu edaidai. Noda dau bokobuka. Na cava na bokobuka, brother Rusi? Nomu vakalala, na nomu wawa, na nomu dau lolo e mata ni Turaga. Ya na ka e cavuta tiko o Aisea ena yakavi nikua. Ia o ira era sa dau waraki Jiova, era na vakaukauwataki tale. Na gauna bolebole da sa curuma oqo sa vinakati kina so na tamata qaqa ena yakavi ni siga edaidai. Timi vinaka sa dabe koto e loma ni vale oqo ena bogi nikua. Praise the Lord. Timi qo rawa ni vakabasutaka mai na tutu ni vale e Muria. Praise the Lord. Raica, lelevu era vakaemeni tu ga. Ni ratou tu ga mai liu, brother Joe, o koya sara ga me na liu mai, da qai muri toka mai na kena vo. E bale na tutu ni vale oqo. Praise the Lord. Ia ko ira era waraki Jiova era na vakaukauwataki tale. Mai dusimaki vei keda e dua na manumanu kaukauwa ena loma ni tiki ni Vola Tabu oqo na ikeli, vakataki koya oqo e tu taudua sara o koya vei ira na manumanu vuka. Au vakawilika e dua na kena italanoa, o koya e vica vata na udolu na vanua e tu mai kina na kena yawa. Ni vuka voli ena dua na matasawa, e raica vinaka sara tiko ga mai o koya na ika e vuka tiko ya. Mai na speed e kauta mai o koya mai cake ya ki na dela ni wai, na sega ni rawa ni dro bula na ika ya. Ya na kaukauwa ni matana na ikeli ni sa vakaceba vaqo. Praise the Lord. Matamuni na tiko oqo e vaka na mata ni ikeli. E waqa vinaka tiko mai. Praise the Lord. Hallelujah. Lululu vakatoka e yasamu, na matamu sa vaka sara ga na qewa vakuria. Ia o ira sa waraki Jiova era na vakaukauwataki tale, era na cabe cake me vaka era sa vakatabana vakaikeli. Praise the Lord. Yakavi nikua ena vuravura vakayalo da bula kina, eda veicurumaki kei vuravura. Na tabamu me vaka tiko na ikeli. Kaukauwa. Sega ni dua ravi ga ni sa tavuti mai dua na drau ni vuti ni yagomu, sega. Da sa rorova ni qo na festive season, era kaya o vuravura, au sega ni vakabauta tu na vosa ya. A? Praise the Lord. E sega ni dua vaka emeni. Dua ga mai ceravi tiko, mai cau sisi tu na yava mawi. Dua ga na iboiboica na ucumu, mai cau biuti keitou. Sega, da veitalanoa vakavale. Io. Mai cau raica ga ni buto va, e rara, e papala ga, e veisau ga na roka. E cina tiko ga, e veisau ga, eratou biuta beka na o na lulu se boro. Sa mai bula tu na yalomu o iko. A? Na tabamu me vaka na ikeli. Ra vuka tiko i ra, iko tiko sara mai maliwa lala. Ni ratou yalovi iko yani vaqo, dou tiko i ke, rau sa qai toso cake ga. Kua ni matai ga ni yalo, siro tu mai o iko. Praise the Lord. Hallelujah. Rau na sega tiko na italatala qase, o ratou vica na italatala era na qai noda. Oi, vinaka, au sa na tu sara i vale. Ni o na tu mai vale, keitou na kauta yani vale na lotu. Praise the Lord. Sega, brother Joe, qori tamata vinaka. O iko mo lako mai vale lotu. Tabamu me vaka tiko na ikeli. Oh, hallelujah. O na kila tiko na kemu meca. Sega ni tu ga o sa davo. A cava mada tiko tu qori, sa kabusu e dua na tabana. Sa sega ni vuka cake rawa. Era na cici ka sega ni oca. Era na lako tu ka sega ni malumalumu. Qo na vakasama e vakananumi keda, meda vakananuma tiko na vosa ni Kalou. Kauta mai vei keda o Paula ena isoqosoqo lotu mai Iperiu, me vaka au sa wilika kece ya ena yakavi qo, ka mai vakananumi kedatou kina o Aisea ena manumanu vuka qaqa qo, na tamata lotu ena gauna nikua me vaka na ikeli. Tamata kaukauwa. Qaqa. Praise the Lord. Sega ni malumalumu. Sega ni oca. Dodonu o koya me oca ni tiko taudua o taciqu qo, brother Bill Taki. Dua na vula e yali tu, sega, o koya, dua raici koya tu qo. O koya ga se qai lesu mai na recruit. Kaukauwa tu ga. Veivanua na lako kina na kaukauwa, na qaqa. Au tukuna vua, macawa sa oti au sega ni raici koya. Vaka meu leqataki koya ni keitou connect vata. Sega, o koya sega ni tu vakaveitalia, sega ni sureti vua na dua na M-PAiSA se cava, o koya e lako tu na kaulotu. Haleluya. Era na cici ka sega ni oca. Praise the Lord. Gade yani o Sister Vaka e tubuna mai vale na siga ya. Au sega ni tukuna vei rau, kacivi rau na gone, dou kauti au mada i valenibula meu lai davo. Sa rogoca o Sister Va na vogoqu niu sa kau i valenibula. Tukuna, momo, sa vakacava? Na nona taro vaka sara ga au sa voleka tu ni ciba. Vaqo, man, ke o cava ke qai dua e beni au qo. Koya sa na tagi, bete o koya e dau yalo ramusu rawarawa. Au qai i valenibula, lai vakacegu. E na valenibula. Haleluya. Praise the Lord. Au lai davo ga kina, lai vakacegu. Qai ratou lai solia tale vei au so na wainimate kaukauwa, qai tale vakacavi au. Ia au marau ni se tiko rau i valenilotu ena yakavi edai. Valenibula se vale, na vale katudua, na tabamu me vaka tiko na ikeli. Vakasausautaka na Kalou ena yakavi nikua. Haleluya. O na cici tiko, o na sega ni oca. O na lako tu, o na sega ni malumalumu. Ke sega, o iko na aimless tiko ga. Taciqu, sega ni dua na ka caka tu qo, au gade mada, tiko vakadua, wilika tiko nomu iVola Tabu. O cei drau tiko, au taudua, aimless, e cava na aimless, nomu vosa na aimless. Kana mai na vosa ni Kalou. Gauna vinaka ni masu ya, gauna vinaka ni tagi. Oh, haleluya. Tu qo so na vanua ni paki vinaka, lai dabe tu kina, rai tu i matasawa, raica tu mai na robo ni ua kei na liwa ni cagi, o, ena vakadrodroya na wai ni matamu. Cava tale o gadiva tiko? Haleluya. Au vakadreti keda da veivakananumi vakamatavuvale ena yakavi ni siga edaidai. O ira era sa waraki Jiova. Sa bibi ena gauna e muri da sa tiko kina oqo, meda sa wawa tiko ga matani Turaga. Kaya turaga mataqali, 11 na yabaki se vica na yabaki nona masulaka tiko mai, na Turaga sa kila tiko. Sister Ini, na Turaga sa kila tiko. Praise the Lord. Au dau tukuna vua na gone ni Connect, tavale, vinaka vakalevu na qai tiko mai, na Kalou sa kila tiko. Sa kila tiko. E dua na lai radini vua na dua na kovana. E ra dredre ni ra sega ni vakabauta. E toka na liga ni vakariri tiko vua. Era na vakatabana vakaikeli, era na cici tu ka sega ni oca. Haleluya. Era na lako tu ka sega ni malumalumu. Yakavi ni siga edaidai, rawa ni so na ka eda na vakavinakataka me na rawa ni da na kalawa yani na vula vou sa tu e matada. O na rawa ni bula o iko, okay, tamai Lui mai na ulunivanua. Vinaka vakalevu na ivunau vinaka qori. Meda vaka na manumanu qo na ikeli. Praise the Lord. O, e vuka tu. Ni dau vuka tu na manumanu qo, au vakaraica, au dolava, au raica ni vuka tu. Rairai vinaka ni o koya e tu taudua sara ga mai cake. Vakatavuteba tu na tabana qai vuka tu, kania tu o koya na cagi bulabula. Ni o vinakata na ka bulabula, tiko ena loma ni bai ni Kalou. Ni o vinakata na ka vinaka, na ka vinaka e tiko ena loma ni bai ni Kalou. Na Kalou e sega ni solia na kena ikarua se kena ikaono, na Kalou e solia na ka e naba dua. Aleluya. Emeni. Ena Aisea 40:31 oqo da raica tiko. Au kerea meda na gole ena ikarua ni noda vakasama. Tukuna tiko na Iperiu ko da rai kina na imatai ni noda lesoni ena yakavi nikua, sa i koya na vosa oqo na rogoca. Matai eda sa veitalanoa tiko ena noda nanuma, vakananuma na vosa ni Kalou. Noqu kauta mai na vakasama oqo, e vola na ivola ni Aisea 40, oqo meda vakananuma tiko ga na ka e gadreva na Kalou me bulataka e dua na tamata tamusuka yani. Praise the Lord. Ka bibi ena yakavi nikua, cava meda na vulica ena yakavi oqo? Na bula ni waraki koya. Sega wale ga ni bula ni waraki koya, meda na rawa ni na qaqa tiko, ka kau mai kina na manumanu qaqa oqo me rawa ni vakavulica vei keda meda tamata qaqa vakayalo. Da dewa na ikarua ni noda vakasama, sa i koya na noda bula ni rogoca na vosa ni Kalou. Kerea meda raica mada kena tikina ni Vola Tabu, tamana. Joni 8:47. Ena ulutaga levu ga eda vakaulutagataki tiko kina, eda gadreva na Kalou me kauti keda vata mai, me mai vesuki keda vata ena vula oqo, ka maroroi keda vata, ka kauti keda tani mai vua na vanua eda galili voli kina. Praise the Lord. Na vanua eda sa lai tu taudua yani kina, o sa yawaka kece mai. Nodra bula na wekamu mo dau bula vata kei ira, ka o sa vakila ni o sa tiko tani. Kena bogi nikua, eda rawa ni cakava dua na digidigi meda na lesu. Baleta na Kalou se rawa ni cakava tiko dua na ka vei iko ena bogi ni siga edaidai. Tukuna vaqo na iVola Tabu, o koya sa nona na Kalou, sa rogoca na vosa ni Kalou. Oqo na bibi ni noda vakarorogo. Koya sa nona na Kalou. Digidigi eda mai vakayacora e dua na gauna. Da vakavinavinaka ni rawa ni da tiko ena yakavi edaidai meda vakadinadinataka tiko e vuravura. Au sa digitaki Jisu me noqu Turaga ka noqu iVakabula. Kaya tiko vei keda o Joni ena yakavi ni siga edai, o koya sa nona na Kalou, sa rogoca na vosa ni Kalou. Koya sa nona na Kalou, sa rogoca na vosa ni Kalou. Vei keda ena yakavi ni siga nikua, me mai vukei kedatou na vakasama oqo, ena loma ni bai eda sa mai maroroi kina, ena loma ni bai eda sa mai tuberi tiko kina ena yakavi ni siga oqo. E dua na ka meda na qaqa tiko kina, ni da na rogoca na vosa ni Kalou. E noqu itavi ka nomu itavi tale ga me daru na rogoca na vosa ni Kalou. Baleta na cava? Ni da sa nona na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Dou sa sega kina ni rogoca, ni dou sa sega ni nona na Kalou. Na veibasai ni vakasama oqo, e tukuna na kena itoqa e ra, dou sa sega kina ni rogoca, ni dou sa sega ni nona na Kalou. Au vakamasuti keda ena yakavi edaidai. Sa ka bibi meda na rogoca na vosa ni Kalou. Vakatakila e tukuna vakavica sagavulu na vosa oqo, koya sa vakadaligana me mani rogoca ka rogoca sara. Ia au vakavinavinaka ena yakavi ni siga edaidai, ni rawa ni da na rogoca na vosa ni Kalou meda na maroroya. Levu na itukutuku sa tuavoliti keda edaidai, ka sa mai vakadredretaka ka vakabibitaka na noda itosotoso ni sasaga meda veiwekani dina sara kei na Kalou. Ia na kena lewa kei na kena ki e toka vei iko ena yakavi oqo. Mo biuta, mo vakatikitikitaki iko mai kina, mo na rawa ni rogoca ga na domo ni Kalou. Veivakananumi kina o Joni ena yakavi ni siga nikua, o koya sa nona na Kalou, sa rogoca na vosa ni Kalou. Au vakabauta ena yakavi ni siga edaidai, eda sa mai nona tiko ena nona matanitu, ka sa da mai okati kina ena yakavi oqo. Qai tukuna o koya na kena tikina e ra, o koya dou sa sega kina ni rogoca, ni dou sa sega ni nona na Kalou. Levu na gauna eda dau vakadidivarataka ni vosa vei keda na Kalou. Levu na gauna eda dau kauta vakatikitiki ni da rogoca na domo ni Kalou. Au vakamasuti iko ena yakavi nikua, kemuni na wekaqu ni dabe, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Sa vakila na bula sa vaka e yawa, sa vakila na bula sa vaka e dradraluka na nomu saga me drau veiwekani kei na Turaga. Au vinakata meu vakananumi iko ena yakavi ni siga edaidai. Veisiga vata kei Jisu ena uasivi tiko ga. Praise the Lord. Kua ni o nanuma ni sega ni dua sa nomuni tauraki. Kua ni nanuma ni dua e voleka vei iko, era yawa kece na wekamu, ka mo sa mai galili kina me vaka na noda ulutaga e rogo tiko mai ena loma ni vula oqo. Ia au vakavinavinaka ni rawa ni tokoni keda na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga edaidai. O koya sa nona na Kalou, wili kina o iko kei au ena yakavi nikua, sa rogoca na vosa ni Kalou. Sa ka bibi meda na rogoca na vosa ni Kalou. Na vosa cava o dau vakatara mo dau rogoca vakalevu? Na domo cava o dau vakatara mo dau rogoca vakalevu? Au dau leqataki iratou na gone, na luvequ. Ni dua dau biuta tiko i daligana na irogorogo. Baleta o koya e rogoca ga vata i koya na sere ya, e. E dau veiba kina o yau ya. Keirau dau veivosaki kina. Tara tiko dua vei rau na tagane na siga ya, sere cava o rogoca tiko qori? Sere vakavalagi. Sere vakavalagi cava? Niu toso yani o koya e toso sara tiko. Qo na ka au via kaya tiko, noqu itavi meu cavuta tiko ya, baleta niu se bula tiko, meu kua ni tarogi kina. Ya na noqu itavi sara ga, dodonu meu cakava ya. Na cava e rogoca tiko, baleta me kua ni lesu mai e dua na taro, mo qai mai sega ni kila na cava mo sauma. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Sa ka bibi dina sara meda na rogoca tiko ga na domo ni Kalou. Tala, vunauta, vakadewataka tiko vakamatailalai sara, kevaka o rogoca vakavinaka. Na gauna sara ga sa da via oti kina noda rogo vunau, qai cavuta na italatala na siga levu nikua. E levu na gauna so na itukutuku dodonu mo da lako tani mai kina. Praise the Lord. O cei nanuma ya, e? So na itukutuku me da lako tani mai kina. So na itukutuku mo na rulataka yani vakadodonu. Au, isalo vinaka. Au sega ni vinakata meu rogoca na itukutuku qori. E rawarawa sara, sega ni taura tale dua na kena koronivuli. Sa ka bibi ena gauna eda sa bula tiko kina oqo. Sega wale ga niu na lai kauti Isireli mai, meu mai dokadokataka tiko ni ya sa ivola ni gauna. Bibi o yau, meu na raici au tiko mada ga vakataki au. O yau sara mada ga kau vosa tiko yani oqo. Levu na ka me yaco tiko ya ena liga ni kaloko ni Kalou kei na ka e tuvana na Kalou. Ia vei keda na bogi ni siga edai, wili kina o yau. Sa ka bibi na vosa ni Kalou meu maroroya. Kila ni da sega ni na maroroya na vosa ni Kalou, e curu uciwai na noda qaravi Kalou. Vosa bibi au sa cavuta. Curu uciwai. Kena ibalebale rau sa veiwaki ga na waitui na waidranu. O tovolea na wai sa dradra luka tu na wai. Sega ni tu ina. Sega sara ni wai droka me rawa ni laugunuvi. Ia na vosa ni Kalou sega ni galu e kea, tukuna o koya, ni sa lomaloma ro vua na bula, koya na laurai keda mai. Vosa levu, e? Praise the Lord. Dua na ka e sa lako tani mai ke me lako i tuba, ena sega ni rawa tale ni dua na lai kauta mai. Kena ibalebale sa ca, sa duka, sa benu. Vukei kedatou na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Ena vuku ni ulutaga eda vakaulutagataki tiko kina ena yakavi ni siga edai. I vei na vanua o sa lako duadua tiko kina ena siga nikua? I vei na vanua o sa taubale duadua tiko kina nikua? I vei na vanua o sa vakarorogo tiko kina nikua? Na domo cava o sa rogoca tiko ena domo ni siga edai? Au sega ni veikauwaitaka na imawi se na imatau se i muri ya. Ka ga bibi vei au na vosa ni Kalou meda na maroroya. Ni da na maroroya tiko na vosa ni Kalou, sa i koya me noda kabasi tiko ena iotioti ni gauna oqo. O iko na qaqa me vaka na manumanu sa vakamacalataka. Ni rogo mai se rogoca se cava, tukuni sa ratou lako kece. E sara sa ka oqo, sa ka ya, sega, iko na vuka tu ga. Haleluya. Ena sega ni veisautaka na nomu lako tiko. Noda bula ena vaya. O koya sa nona na Kalou sa rogoca na vosa ni Kalou. O koya sa nona na Kalou sa rogoca na vosa ni Kalou. Ni sa nomu ga na Kalou, o. Sega tale ni dua na ka iko na kauwaitaka. Laivi vuravura me dilitaki vuravura. Laivi vuravura ga me cakava. Iko na maroroya na vosa ni Kalou. Qai tukuna tikina e ra, dou sa sega kina ni rogoca. Na gauna ga da sega ni rogoca kina, dou sa sega ni nona na Kalou. Vakabauta sa na vakayagataki kea e dua na ikoti me sa da na wase i kea. Vosa ni Kalou veiwasei ena yakavi ni siga edaidai. Me na rawa ni bolea ka tubera cake na noda bula ena ilakolako oqo. Kau vinakata meu bolei kedatou na dabe rawa vei iko vakarorogo tiko mai na wekaqu. Ena vanua galili ni bula, na veika ulo cava o sa curuma tiko vakayalo ena yakavi ni siga edaidai, na Kalou se waraki iko tiko ena yakavi nikua. Veisau na draki, lai yaco sara na bai ni vuaka. Eda raica tiko na kena iyaloyalo ena wili vola ni Siga Tabu ena mataka ni siga edaidai. O tamana e se wawa tu ga. Vakacava na ka e lai kaya na gone oqo, sa ca mai vale, sa qai vinaka oqo, sa ca i ke, sa qai vinaka ya. O koya se wawa tu ga. Baleta na cava? Ni da sa sega ni ciqoma tiko ga na vosa ni Kalou me noda, me dei kina ka dina kina vei keda na ka e tukuna o Joni ena yakavi nikua, o koya sa nona na Kalou, sa rogoca na vosa ni Kalou. Praise the Lord. Junia, kerea tale mada me na raica na tikina oqo, na ikarua ni noda vakasama, ni se bera ni mai vakacavara na yakavi nikua. Luke 11:28. Ka ologi vata tiko ga mai na noda ulutaga levu ena yakavi ni siga oqo. Kau vakanuinui ni ko sa na vakayacora tiko, eda sa na vakayacora vata e dua na vakasama. Sa i koya meda semati keda vou vua na Turaga. Sema. Vakaveiwekanitaki iko kei na Kalou. Sega tale ni o gole mai veitala. Sa sega ni gauna meda gole yadudua, meda na lai vakatusai keda veitala, se ratou na tuirara. Se vukevuke ni talatala, sega. O iko ga vua na Kalou, e dua na galala sa soli, o iko ga vua na Kalou. Praise the Lord. Tukuna noda lesoni ena yakavi ni siga nikua, a sa kaya ko koya, ia sa kalougata vakalevu ko ira sa rogoca na vosa ni Kalou. Vakasausautaka na Kalou ena yakavi nikua. Kalougata vakalevu. Au na sega ni kuria na kalougata vakalevu. A rauti keda na vosa kalougata vakalevu. Ka kece ga o na vola. Keu na solia yani ke na A4 size paper vata na peni mo ni vola na cava kece ga o via vola, vola. Baleta na vosa ni Kalou e toka kina ena yakavi nikua. Kila e levu na gauna ni da sa dau vakananuma na veika e tarai keda, ka sa wase rua na noda koro turaga. Sega ni macala ena rogoci au beka na turaga niu masu. Ia baleta ga ni sega ni da maroroi tu na vosa ni Kalou. Au cavuta dua na italanoa lekaleka e liu, ni dua na ka e soli vei keda vakaloloma, eda dau maroroya vakavinaka, se vavei? Sega ni rawa ni da sa bulaka. Dua na ka e soli vei iko vakaloloma, iko na maroroya vakavinaka. Ia na yakavi ni siga edai, na vosa ni Kalou mai tataunaka tiko ena yakavi nikua. Oqo na iwali ni noda wandering. Oqo na iwali ni vesu kece ga o vesuka kina. Brother Rui, sa qai vo tiko ga ni au dau rawai rawarawa tu. E sega ni dua na ulubale qori. Au niu kila ga niu na maci ka ga qo, au sa maci ka. E cava tiko mada o iko? Sega, au taroga, cava tiko mada? O kania tiko na dalodroka, keitou kana ka buto keitou. Bibi ni ka au vinakata meu vakaraitaka tiko yani ena yakavi nikua, meda maroroya na vosa ni Kalou. Au vakavinavinaka vei keda taucoko na dabe tiko qo, na maroroya tiko mai na vosa ni Kalou mai na January. Seu raici iko tiko ga, au sa vakavinavinaka vakalevu. Na matasere oqo e dua tu ga mai na rate, mai na January me yaco mai qo na voleka na December. Sega ni veisau. Baleta ni sa vuka tiko ga na ikeli, ko vakasote vulavula toqo, sa ra vuka kece na kena vu. So na gauna so vuka via, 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 via ro, vuka cake tale mai. So sa tau, tau davodavo tu uluna i ra, voleka sara me lubutu yani. Ia da vakavinavinaka ni bula na Kalou, vakasausautaka na Kalou ena yakavi nikua. Na cava ga au via mai tukuna tiko yani ena yakavi nikua, da maroroya na vosa ni Kalou. A sa kaya ko koya, ia sa kalougata vakalevu ko ira era rogoca na vosa ni Kalou ka vakabauta. Sa rogoca ga o vakabauta. Qasenivuli ni Sunday school dau malua tu nona ivosavosa, Mister Rasiga. Au sa dau marautaka ni levu na ka lelevu au dau mai vulica kina. Levu na ka lelevu. Yalovinaka vakatotolo mai na macawa mai qo, kerekere. Da mai Sunday school, e? Sa rui levu na ka vivinaka da dau rogoca na gauna ni wilivola ni Siga Tabu. Na cava e rogo vinaka? Na vosa ga ni Kalou. Na vanua sara ga au dau lekata, e dau qai vukei au cake kina na Kalou. Vei iko ena yakavi nikua, na cava na dredre, na leqa o kauta tiko mai? Au sa bolei keda oti ena yakavi nikua, sega ni dua na ka e dredre. Authority sa tu i ligamu. Praise the Lord. Na vakatulewa kei na kaukauwa ni nomu dolava na gusumu mo vosa vua na nomu Kalou. Au dau cavuta. Au niu dau masu vaka ga au veitalanoa tu kei tamaqu, baleta au sa kila na cava o koya sa vakaiotaka vei au, koya na vakaiotaka yarayara tiko ga yani. A qai vakatau toka ga vei au. Praise the Lord. Niu na sega ni inline-taki au donu ga, ia o koya tale ga na yau vei au. Dou tu vei au, au vei kemudou, kevaka sa dou tawase tani vei au, eda na rawata eso na ka. Se cava? Sega, sega bau. Tou tukuna noqu tau, sega bau. Vakadrakai, sega bau. Tou na oca i ke, na sega bau. Vukei kedatou na Kalou ena bogi ni siga edai mo vakarau mai tinia na vakasama lekaleka oqo. Bind my wandering heart to thee. Ke dua noda masu ni vakatutusa vata ena yakavi ni siga edaidai. Turaga, ni biuti au donu tale ena yaloka ni matamuni meu na muri yani kina ena yakavi ni siga oqo. Au sureti kemudou na matasere ena yakavi edai. Ni vakarau sureta tiko na tamata ni Kalou me na mai tinia na noda lotu. Sa yaco i kea na noda ivunau. Praise the Lord. Au sureti keda mo ni na tu cake vata kei au ena yakavi ni siga edaidai. Rua na ulutaga levu e kau tiko mai nikua, na noda vakananuma na vosa ni Kalou kei na noda rogoca. Vakananuma, rogoca. Noda rogoca e vakayagataki kina na yaloda, na yautoda, na noda vakatulewataka. Na daligada e vakatautaki kina, e vakarogoci kina. E sa ka bibi vei keda na kena eda vakarorogo ena yakavi nikua, na noda ciqoma kei na noda taura. Sa vakatautaki vei keda ena yakavi ni siga edaidai. Kerea me na laga tiko vei keda e dua na sere mai vei iratou na nodatou matasere. Laga vata kei iratou ena yakavi oqo. Duri va na vanua ga o duri tu kina, bobo na matamu. Sa na sureta sara tiko na tamata ni Kalou me na mai tinia na noda lotu ena yakavi edaidai. Sa rogo tiko vei keda na vosa ni Kalou na yakavi. Na noqu qaravi Jisu. Haleluya. E lomani au, e tuberi au, noqu vu ni gaga, noqu vu ni marau. Au muri meu qarava iko ga na noqu Kalou. Sureti keda, sureti keda da gole cake mai. Haleluya. Se mani marau. Se na cava sa taura na vosa ni Kalou e rogo vei iko na bogi nikua? Na veika sotava oqo. Ena sega ni tarova na noqu qaravi Jisu. Lomani au. E lomani au, e tuberi au, noqu vu ni gaga, noqu vu ni marau. Au muri meu qarava iko ga na noqu Kalou. Haleluya. Haleluya. Vakananumi keda tiko na noda dauvunau na yakavi nikua. Na vakacegu e tiko ga ena loma ni bai na Kalou. O koya sa vakamalumalumutaka oti na mate. Na veika eda sotava tiko, sa vakamalumalumutaka oti na Kalou. Noda bula ni waraki koya eda na vakaukauwataki tale. Eda na vuka tiko, sega ni malumalumu. Io. Na cava na nomu rogoca tiko na nona vosa? Na cava o na cakava kina? Na digidigi cava o na vakatulewataka kina na nomu ilakolako? Na yakavi ni siga nikua, na vanua o tu cake tiko kina, se na vanua o dabe tiko kina, se nanuma mo gole cake mai, vakavouya tale na nomu veiwekani vata na Gone Turaga o Jisu Karisito ena ilakolako oqo. Baleta na siga ni mataka daru sega ni kila. Nikua ga na siga ni veivinakati. Nikua ga na siga ni bula. Haleluya. Tou tomana tale tiko na noda sere na vanua o tu cake tiko kina. Vakananuma tiko na vosa ni Kalou. Na cava o sa taura rawa me nomu ivotavota ena yakavi ni siga nikua? Haleluya. Se mani marama na veika au sotava oqo. Ena sega ni tarova na noqu qaravi Jisu. E lomani au, e tuberi au, noqu vu ni gaga, noqu vu ni marau. Au vuli meu qarava iko ga na noqu Kalou. Se mani marama, se mani marama Kedaru daru ibulibuli talei ni ligana. Daru buli me daru qarava na Kalou. Me daru vakavinavinakataka tiko ga na Kalou. Haleluya. Haleluya. Keimami tekicuva vei kemuni na Kalou na Tamai keimami vakalomalagi. Kemuni na Kalou vinaka, na Kalou dauloloma. Sega ni vakaiyalayala na nomuni kauwai ki na neimami bula na luvemuni. Vinaka vakalevu na yakavi ni siga vinaka nikua na nomuni vosa e rogo vakamatata ki vei keimami. Keimami vakavinavinakataka kina na Kalou ni se rogo tiko na domomuni ki vei keimami. Vinaka vakalevu ni ko ni sa yavalata tiko na mataniyalo i keimami, na nomuni Yalo Tabu na Kalou, na digidigi keimami sa vakatulewataka tiko kina na neimami bula na siga vinaka nikua. Vei ira era kacavu ikalawa mai me ra toro mai ki vei kemuni ena yakavi ni siga vinaka nikua. Era tu cake e matamuni, ko ni kila na yalodra, ko ni kila na nodra gagadre kei na nodra sasaga. Ko ni kila na nodra ilakolako kei na nodra veimataka na Kalou. Keimami sa masu vakavinavinakataka na Kalou ni ko ni na talevi ira ka sotavi ira ki na veigagadre kece sara na Kalou. Vei koya e tauvimate ni solia na bula vinaka. Vei koya e sotava na yaluma kei na dredre na Kalou Turaga ni ko ni na laveta na nona bula. Veivakarautaki ka veisotavi na Kalou Turaga kei na nona ilakolako na Kalou. Vei koya e sasaga na Kalou kei na veisasaga e sasaga kina na Kalou. Sa masu ni ko ni dolava na katuba ni veitalevi ka veisotavi na Kalou. Vaka na nomuni vosa ni yalayala ki vei ira na Kalou. Vinaka vakalevu sara na gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nomuni vosa mai vua na nomuni tamata ko ni sa digitaka, ko ni lumuta me gusumuni ki vei keimami na yakavi ni siga vinaka nikua. Sa masu ni ko ni na vakaiyadrautaka na kena isau vua na Kalou Turaga. Ni ko ni na vakavutuniyautaka na nona bula kei na nona veimataka na Kalou. Nona matavuvale, me ra na cavuisausau na nona isolisoli. Haleluya. Kei na veimataka ko ni sa veivakarautaki kina na Kalou. Ke ratou na vuavuai tiko na Kalou, ke ratou na bula drokadroka kei na veivanua ratou sa teivaki kina. Me ratou na tiko ga na nomuni loloma kei na nomuni matanaki lagi na Kalou. Vinaka vakalevu sara vei ira kece era tiko rawa na bogi ni siga vinaka nikua na soqoni oqo. Turaga, ko ni kila e dua na nodra draki ni bula. Ko ni kila vinaka na neimami veimataka kei na neimami veisiga na Kalou. Ni sa masu ni ko ni na talevi ira ka sotavi ira na Kalou. Vinaka vakalevu sara na nomuni loloma, matasere na Kalou, na sere keimami lagata. Ni sa vakavinavinakataka tiko ga Turaga na nomuni veivakarautaki kei na nomuni veisotavi tiko ki na neimami bula. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni veivakalougatataki tiko na Kalou Turaga. Au kerea na gauna oqo, kevaka o rawa ni o toso vua e dua na wekamu, toso vua e dua. Drau tu cake vata tu se drau veitori liga. Dua na gauna eda na gole kina, da veimasulaki mada. Haleluya. Masulaka mada na nomu itokani. Drau veitori liga vata na yakavi ni siga vinaka nikua. Haleluya. Masulaka na nona bula. Masulaka na nona sasaga. Masulaka, drau veinanumi na masu. Haleluya. Haleluya. Oti oqori da na qai gole yani, da veinanumi eso beka vei ira na wekada era tauvimate, era bikai tiko na ivau ni tauvimate, da nanumi ira vei ira na yakavi ni siga nikua. Haleluya. Haleluya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi, vinaka vakalevu na nomuni loloma kei na nomuni veivakarautaki. O, keimami rokovi kemuni, keimami lagiti kemuni. Haleluya. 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 Da nanumi Ratu Vili, na davodavo ni tauvimate tiko kina. Haleluya. Laveta na nona bula. Kerea tiko vua na Kalou na nona veisereki kei na nona veivakabulai. Haleluya. Haleluya. Da nanumi Sister Vina mai Brisbane. Haleluya. Da nanumi koya na veiqaravi vakavuniwai na vakayacori tiko vua. Haleluya. Da nanuma tiko na nona bula, nona matavuvale. Haleluya. Da nanumi Sister Ana. Haleluya, kei na nona matavuvale. Ratu Isoa, ena gauna eratou lako curuma na veiqaravi tale ga vakavuniwai vakayacori tiko vua. Haleluya. Da nanumi Sister Salome tale ga kei na nona matavuvale. Soli tiko na vakacegu ena sasaga ni bula. Me yaco tiko ga na nona lewa ki vei keda. Haleluya. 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 Da masu tiko, da veinanumi tiko ena masu. Haleluya. Haleluya. Vinaka vakalevu. Da nanuma na bula nei Na Vasuvulagi na yakavi nikua. Haleluya. Nanuma na veiqaravi vakavuniwai. Nanuma na nona bula. Vinaka vakalevu. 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 Rokovi tiko na yacamuni, vosa vinakataki tiko na yacamuni. Haleluya. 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 Kerei iratou tale mada na matasere, dua tale mada vei keda na sere. Me rawa ni suka tiko na noda soqoni na bogi nikua. Naka. Sa uasivi na yaca kece ga. Sa uasivi na yaca kece ga. Mai lomalagi e cake, se ki vuravura e ra, sa uasivi na yaca kece ga. Sa uasivia. Sa uasivia na yaca kece ga. Sa uasivia na yaca kece ga. Mai lomalagi e cake, se ki vuravura e ra, sa uasivia na yaca kece ga. Na yaca cecere, na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere, na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere, na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Na yaca cecere, na yaca au gadreva. Sa sereki au na yaca i Jisu. Sa sereki au na yaca i Jisu. Sa sereki au na yaca i Jisu. Haleluya. Loloma levu ni Kalou me noda tiko, me suka vata tiko kei keda na yakavi ni siga vinaka nikua, yacova ni siga eda na qai veisotari tale kina. Muri keda tiko ka salavata tiko kei keda Jisu na iVakabula. Haleluya. A suka tiko vei keda na noda soqoni, macawa vinaka, macawa kalougata tiko vei keda. Haleluya. Your past will be washed by